No ces yog kev ntaus nces nyob rau Tsheej Mais, ntawm lub liab liab no yog ntawm chaw nyob hauv Tsheej lub nroog loj na. Ces mus rau sab qaum teb ces muaj lub roob Ib Tha Nus, muaj dej tsawg tsawg, nab tos Mej Yab, los rau nab tos Xis Lis Thos, los rau dej tsawg tsawg Xis Lis Thos thiab. Nws muaj lub li ceeb, lub dej tsawg tsawg uas Maiv Xis thiab Li Ceeb nkawd tau tuaj ua nam, zaj nam Thaib lawv hais lus ntawd. Maiv Xis ces yog Nau Ua Laj Yub Tas Nas, ho Li Ceeb ces yog ib tug Thaib thiab na. Lawv tuaj ua zaj nam nyob rau pem Khoom Kas nyob rau ntawm teb chaws Thaib no. Lawv thaiv nam ces thaiv qhov no, lawm tid ces lawv nyob tid. Ces ntsia ntsoov uas Li Ceeb thiab Maiv Xis lub tsev nyob rau tim no, ntsia ntsoov rau tim no na. Hnub no ces peb yuav pw rau thaj chaw no. Hais rau nej paub, tim no ob tug dej li na, ib tug me pem no, tus loj loj tus tim no na. Ces lawv, Maiv Xis thiaj, Li Ceeb, Maiv Xis.